Provisional Authority hali sa Local Water Resources Administration, iyon na sa nanginahala tanganing maidagos ang hurot na dagdag singil sa taripa kan tubig kan MNWD. Ang reaksyon kan mga konsumidor aramon ta live sa pagtutok ni Chris Novello. Chris. Jesse, day pa man na ibababa kan Local Water Resources Administration o LUWA ang provisional authority na nagtutugod sa MNWD na ipautob itong hurot nindang water rate increase. Nag-itaas tulos ang kiray, Jesse, kan mga konsumidores sa nakaabang na water rate increase na iyan kan water district. Hinahalat na sanakan Metropolitan Naga Water District o MNWD ang provisional authority na maghali sa Local Water Resources Administration para sa hurot kaining umendo sa singil sa tubig. Aminado man ng MNWD na Enero pa kan presenteng taon kan nakakomple na sinda sa kinakaipuhan na procedural requirement siring kan public hearing para sa magiging dagdag sa singil sa tubig. Ang sabi ni Administrator Reveal, give me until end of June para nga malakaw ta sa mapa-approve ta sa Board of Trustees, so authority ko na magtao ngayaning provisional authority man. Urot kaya kan MNWD sa LUWA nagibuhon ng 160 pesos per 10 cubic meters ang singil sa tubig gikan sa 125 pesos per 10 cubic meters. Gagamiton sa buot kan MNWD sa pagkonstruhir nintugan ng mga pumping stations ang nasambitan ng umento para sa mas marhay na serbisyo sa saindang mga nasasakupan na lugar. Para man sa mga konsumidor, siring ni Arnulfo na 4,500 pesos hasta 5,000 pesos ang binabayadan kada bulan. May inasubot sinadigdi na magiginibo. Dagdag singil, dagdag pasakit, pero ang hapot dyan, may magigibo kita. Bilang consumer, makakita may ginibo kung di sumunod. Not otherwise kung may makukuha na ng iba, di ba? Dahil na kaya madagdag pa. Oh. Say na lang yan. Asin en kaso dagos na ining maipautob, preparado naman subuot ang mga konsumidor sa sa naisip nindang diskarte iyo ang pagtipid sa konsumo nga ng taigayong mamatian ang aumento sa singil sa tubig. Jesse, paliwanag pa kan MNWD taon pang 2009 kan huring nagpautob ang water district ning rate increase. Kaya ang presenteng taripa tangon yan, Jesse, labi naman supot sa sarong dekada. Kinakaipuan subuot ang paglangkaw sa taripa nin huliman ka naglalangkaw ang operational cost asin nagdadakol na demand sa tubig. Kaya kaipuan subuot na magtindog pa nin mga dugang ng mga pumping stations para sa mga konsumidores. Jesse. Alright, Jos Mabalos, Chris.